Kotupitete kisililo yuwari Isama lo abua pugani nako Uganda osipok. Akiro koluko district alo katakwi keseli pata pugane aigira kini kesi Aicorio lo ebeti kesi anangite koriete osama ido aitacha kini kesi epone lo Isama lo ebeti kesi Akiro toma. Itunga lo katakwi kesi chamunto sebeja Isama egitigita kwa penata puto akaono ka Isama ne dama mkese jina taribani kota pugani kesa Akiro. Lipi itimio nare ya Itunga lu iyasi toma akao sine le mama re Isama ya lo iyasi ne rai adapu le mama re Isama ai bodo kwa na lipa itimonori okuna li bodo kwa na beto right of definition na ngakini nare Aicorio sio omo bigirbe ai bebe ta na ngakini do ba ibu nara kosul pongtong lu kiare ara adaw Itunga kori kini boro so kwa na mengaje luanga ngune lo si once luanga mengaje Itunga lo beta aya ngare responsibility ngol ara ijelo pet ara nga ikodo kwa na ja mo ne pone lo bere ebe to bere jo aya na kini shadi yo misho ta ese sensation edis tetere ero ko bera parking ne dolo na ara kwa na esinde bala Akiro no bali shwa marti yo shwa atupitone meyalo Magoro Town Council Grace asio ngesi abu ngesi da yatakie portoke obala ebe Ikototi ajenu no waile weti lansa nu bia dauta di marketing ara dauta geru na ibosi na isimikita Itunga koru ara mama dauta geru ne koti geru na dauta geru Ekotosi kwa Itunga sensta singa shana kino na beta so amiti abera lose aisimiki Itunga koru ne kosi Itunga shana kino etacha titunge solo ajentu tengeji kapun ya una ekapunu kwa pisisi na kena Itunga jentu na beta so konya polo kinitoni subanedeke ko katakwi Simon Okello ngesi abu kitachao jokani nwe bala ekisil kanu Akiro Isama alimoni mojobe ubiaja ina kingojonyo awadi kaet irai kije kito konya gini to kerebu na jepu na sawa le kota kona hii ajepu mama cha irai kije si anajoks anonyo environment konya rabo stingi na beta gini twene ngai kere ara central government ara local government mama pedore pagisari nyo Isama so mama pona chama na ngojal se rai kita hii konya jikito la chama na ngojal kona hii rai kini ngina konya bro jeni jobe rai le tunga ngai kere so kwani kwa kije kona mcheri ngina boy na Itunga kere so ngini twene kerari chokei are saki nare rainyo abosi na kona hii Itunga kere so akurunga limu be anwale maramumu are korto samai idun ba che park na bunere kona hii egiro kwa nyama mbere konta hii egiro te oponi konyi borong na beto na itupi gironi lupada ngene pero ya chweki na be ngobo me kona hii akore ni asangi do berenga hii ne ngese bala kisilonyo lo Isama and therefore it is important to sensitize the community that is living near those wetlands so that they do not encroach wetland areas which are water catchment areas, because when they encroach on them then there will be effects on the climate because the water will be disorganized, its catchment area will be disorganized, therefore it will have to overflow and cause hazards. Kanuka TV East Solomon Neramu ko Katakwi District.